Nijang Karbianglong District number Troxy Kopili MEC constituency ang kangalo Kironi pen kahelo kilometer ingkoyan bak doji adim Longdang porongalong nonang taning kan ingkoy thongkep alang tugalangsi junang bomlang Bangso rong barimlo bon sitame haladaga rong aphan sorkar pen kilang kipang kreve pusialang nitum pen ningjipon athela bangso rong along kaching thurason jumpiklang ringwell isido lata akivak saidelo Aprang ASDC sorkar ke do bomahut ki pitekang aringwel alangsi chinglu chingthi lapen jun bomlang lasi hala dak arara tumpen chuning riponlo non ke do bom BJP sorkar hinpen ringwel hini bak piponasonte nongnam jumi senji pusi rar tumpen chuning ripon lang hilang ka chusok anta kisung ke doang se towar anta nilitum ningkreng ning thia hota long lia duk pen saide pen barla hota beceng wiri pen sini letum ke cham ke che ke dong anak kisung ni letum ke asinon sorkar aphan ke ni letum ke langli tila muhang sar aphan ke ni letum ka chuning ri kang tung ke to warang salam pinang po ring nang bonai pinang po non pini pena thekte nang pite po an ni letum ni chuning ri ke mana anta na anak ke hang dun tuwar ta hang dun piglo ring ta chu hang dun piglo a ring ta piklang piglo sita nang lang choji alam ke na ku choji sita hormu banang dili ningkreng hode lang siksak pi bonang ningkreng hota siksak se kali nitum ha kilometer hingi an nitum lang sawam na la ke lenge junang ko gi ason tin silenge dorka asinang rap ko tha sarkar atum ta pusin nitum ki puta nang rap Kironi pen mohanteron Karbianglong live